Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulon. Ti pagama nagpailingad itinaga na Jason. Iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagtaudak iti nakurapay a pamilya. Ket jak kayat anakurapay kamilatta aginggat inggana. Kunak no ti kinakurapay mila ang tilakped, tapno saan ko amagunod dagiti arapaap ko, ngam nagkamaliak gayam. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jason, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Nanang, nakagraduara ko ni high school. Adto ti medal ko. Anya ko maita no nakagraduar ka. Kaya't asawan dayta. Nga addamanin babayadan tayo. Ang awanin ti kwartak nga usaram iti panagadal mo. Nanang, kayat ko kumati ag kolehiyo. Di mo ipilit ti kayat mo. Apay aya atuladem ni manong mo a Gabriel. Agtrabaho ka kit din. Iti kasta, addamat maitulong mo kanya. Nanang. No ipilit mo latta ti agadal, ay kat makamu ka na itibiyag mo. Saan mo anam-namaan nga da maitulong ko kan ka? Amo mat nga adupay lang ti utang tayo arumbang ababayada. Nakasagana ka din, Jason? Manong. Mabalin ka diti part-time laang iti pagtrab-trabahwam? Anya ti kayat mo asawan? Agtrabaho ak itatabakasyon mi. Ngam inton sumaruno a pasukan. Aginrolak manen. Anya? Natangkan mat talaga ti ulo man niya? Manong. Adda ti arapaap ko. Diyak kahit marigrigat tayo latan. Mairaman kayo mat no bilang. Tama kapag turpusak. Makamo ka. Sige. Agkolehyo ka no agkolehyo ka. Ngam saan mo anam-namaan nga da maitulong mi kininanang. Saan ka matabulsek? Tapno saan mo amakita ti kasasaad tayo? No kasta, siya akong ti makamu iti panagadal ko, Manong. Sa anak dumawat iti kwarta kada kayo kan ninanang. Itulog yung langan agkulehiyo ak. Saan ka kadi amabain? Manon ti tawan mo nga agadal? Anya ko matipagbain ak, Manong. Lakay kan. Manong, uray no siya ti kalakayan iti seksyon mi. Saan alapad dayta? Tapno sa anak nga agadal. Makamu ka man langan. Mano ka din, titawan mo. 21, ma'am. Ubing ka pa'y lagayam. Anya tinalpas mo? High school graduate ak, ma'am. Kabailam ti agtrabaho iti full time? Ma'am, saan ka di mabalin ti part-time laang? Anya ka di ti plano? Itatabakasyon mi. Mabalin ko ti agtrabaho iti inaldaw. Ngam no agrugin ti klase mi. Kat Sabado kan Domingo laangan ti panagtrabaho ditoy. Mabalin nga i-hire da ka. Ngam, agpatingga ka laang kas construction worker. Kumusta kan, Jason? Naimbag man tayo manugot ni anting agkolehyo ka? Saan da nga imanugot? Ngam impilit ko lata Tamairanod na matlaang mat no agturpusak. Anya ngay nga ti alaam a kursom? Kaya't ko kumati criminology. Ngam dakal mat ti mabayadan. Ano saklaangan na ti education? Mayat matlaang ti education. Bagay mo tanalain kay ti science kan math. Anya gayam nga ti alaam a major mo? Statistics ko babe. Panagkunak, maibagay kan kaday ta kurso. Amom, ado dagiti estudyante nga agbirbirok iti statistician. Para iti research da. Mabalin pa'y nga isun ti part-time mo. Iti kasta, ada pangalam iti kwarta nga usaram. Saanan? Ijayaklatan construction a pagtrab-trabahwak. Saan abale? Tamabalin mat ti part-time ijay.
Okay, no isuti ko nang. Pasensya ka na. Naawan ti maitad ko akwartakan ka. Tawan pa'y matimpawit ni mami. Sa anak mo't adumaw dawat kan ka. Kan saan mo a responsibilidad timangtad iti kwarta kanyak. Tulong mo't kan ka dayjay. Adayjay abroad ni mami kan daddy. Iso akanayon ngagpawit da iti allowance ko. Italaang nga rodan nala daw. Mala, Intan. Tag half day ak pa ije construction. Anya ka di tinagan mo? Apay nakadumog ka dita? Ma'am, Jason tinagan ko, ma'am. Pasensya ka yun. Saanan ama ulit? Karog-rugi lang ti klase, ngam day tamat maturog ang aramidem. Nakaawid ang dagiti daduma ka klasem. Kasta ka di, ma'am. Umay ka kadilaang dito eskulaan, tapno maturog. Nag-overtime mak ije construction idi kalman, ma'am. Ha? Construction? Uwan, ma'am. Working student tak ngamin, ma'am. Kasta ka di. Naimbag man, tamaaramid mo pa'y ti agtrabaho. Uray agkolehyo kan, kan nagado ti subject mo. Kasapulan ngamin, ma'am. No sa anak nga agtrabaho, awan mo't usarak akwarta. Diyak kayat ti agikat, ma'am. Ikarik, saanan ang maulit daytoy? O sige, saan ka nga i-guidance ita? Ta valid mo ti rason mo. Ngam panunutom kumamat ti salunat mo, Jason. Magbiro ka kumalaangan iti trabaho asaan unay anadagsan para kan ka. Oh, naragsak ka ita. Kan saan ka din nagtrabaho ita? Saanan? Sabado kan Domingo laangan ti panagtrabaho. Ha? Itaman pa'y? Addan ti scholarship ko. Ay na, maragsakan ak no kasta, Jason. Mabalin mat siguro asikat yung mga libre tunggal agdata niya. Ha? Una. Nulaki di adda mabati a kwartak. Si Kamat. Siyaklatan ti makamoy ti kananta. Dakkel mo ti allowance ko nga iti dadadi kan mami. Naadaman sobra iti scholarship mo. Di itadmon ka ni auntie. Una. Isu ti planok. Tapnusan nga agpungtot ni nanang kanyak. Ay, pangayam. Atoy chocolate para kan ka. Ha? Ni. Kunak mo nga uray saan na kun nga ikan. Nakababain mat kan ka. Alaam kit din. Itad ko kanukan ka daytoy kuna ni mami. Nakababain mat unay kan ka. Siyak ti lalaki. Ngamawan pulos maitad ko kan ka. Wan tawan pa'y matrabaho. Kat maawatan ka iti dayta, Jason. Amangan no saan asyak ti kayat tinaganak mo para kan ka. Saan ka man ngagsao iti kasta? Alaam kitin dayto chocolate nga intad ni mami para kan ka. Awan pagdanagam, taamuda mo ti kasasaad mo. No kasta, okay lang kadakwada asyak tinobyo? Wan mat, tinapatag, saan nakasaktan, wanulukwan. Agyaman ak no kasta. Atoy, nanang. Pasensya kayon Ta 500 laang tinabati a kwartak. Kunakmat ngamin ngagsardeng kan nga agadal. Tapno adda maitulong mo kada kami kinimanong mo. No nag full time ka kumaijay construction, didakdakkel titangdan mo. Saan abale? No maalak ti scholarship ko. Itad ko kada kayo ti sobra. Iti kasta, adamat maitulong ko kada kayo. Andiyan mo na, Jason? Scholar ka? Uwan manong. Isu asaanan ang masapol nga overtime ak iti trabaho. Tapno makareview ak matan. Awan lat amok dita, Jason. Nagngatuunay terapaap mo. No siyak ti sika. Makipurdiya aklatan. Tapno adamat maitulong mo iti pamilyam. Naimbag nga agsapa, ma'am. Adda ka din napatag nga ibagam? Umay ko laang ibaga. Asabado kan Domingo laang ti panagtrabaho, ma'am. Wan, mabalin mat.
Nasayaat no ipangpangrunam ti panagadal mo. Tapno makapagturpos ka. Awan, ma'am. Katagyaman ak. Taintulok yung agtrabaho ak kada kayo. Dakal ti maitultulong yung kanyak. Awan anyaman na, Jason. Saysaya atem kit di ti panagadal mo. Saan mo asayangan ti kinalaing mo? Awan, ma'am. Agyaman ak. At to'y gayam ti sweldom. Saan mo mat ngamin nga inalay di last week? Ma'am. Kasla sobramot ti kwartang interview. Tulong ko ken kadaytan. Usarem ko ma, anasayaat, Amok ngamin adisidido kang nga agadal. Manmano, tikaskan ka. Agyaman ak, ma'am. O ala, agrobot kan. Tama nga numaladaw ka, iti klase. Nanang, umadanin ti graduation mi. Si kanto ati mangimarcha kanyak. Kan si kamot laang ti mangisabit iti medal ko. Anak. Nanang, saan kayo kadi amaragsakan? Tanagunod ko matlaang dagiti arapaap ko. Maragsakan ak para kan ka, anak ko. Pakawanan na kadagiti na isaw-sawang ko kan ka iti kalabas. Amok nga do tinagkurangakan ka, Jason. Katsapay la kumatasaan pa'y anala daw ti amin, anak ko. Ni nanang mat. Napalabas ang dagi jay. Si Kangay Manong Gabriel. Makaumay ka kadi? Ha? Saanan, Jason? Awan mo't lang isuot ko? Ay nanang, Manong. Saan ama balin asaan kayo nga umay iti espesyal nga aldaw para kanyak? Awan pagdanagan nyo. Taadda ginatang ko nga usar nyo. Adto'y tiparakan ka, Manong Gabriel. Ha? Adto'y matiparakan ka, nanang. Kita man. Uy, pantalon kan sapatos Kursunarak na iti sapatos kan pantalon na ginatang mo ading ko. Bagay mo day ta, Manong. Amok ngamin, anabayagan idi na udi agim matang ka iti pantalon kan sapatos mo. Agyaman na kading ko, Nangalaam iting gatang buka dagito anak ko. Kat kanayo nakadumawat iti kwartam. Nanang, indulin ko ti dadum atangdan ko ije construction. Babe, pasensyakan Taitalaman ang nakapasyar ta. Awan parikot iti dayta. Kan congrats kan ka Ag-graduate ka matlaangan. Agyamanak iti suportam kanyak. Kastamot tan iti panakaawat mo. Wan para matlaang iti masakbayan ta dayta. Agawit ka dimot ni mamim. Wan, iso ti mangimarcha kanyak. Tabisi ni daddy. Nasayaat mo't no kasta. Tapno maamamok ni mamim. Wana. Uray ni mami, kaya't nakamot ama-am-am mo. Umay kanto iti bala inton malpas ti graduation mo. Ay ba matlaang ni auntie, kan ni Manong Gabriel. Anya nga iti isuot ko. Uray anya dita, saan mo ta masapol ang inginaan? Uray di simple laeng. Amumat ni mami ti kasasaad yo. Agyamanak. Maawatan da ka, tanaggapo damot laang itinakurapay a pamilya. Kat no saan daan naggagat, di nakurapay kami matlataging gaita. Swerte ak talaga kan ka, Eileen. Swerte akmat kan ka, Jason. Bilibak kan ka. Gaputa nakitak dagiti sakripisyom, tapno laang makaturpus ka. Congratulations, ading ko. Agyamanak, Manong. Nakapagturpos ka matlaangan. Nagunod mo ti arapaap mo. Sana kas kanyak, high school graduate lang. Mabalin mo matmanan ti agiskwila, Manong. Saanin?
Lakaya kon. Anya nga iti baga dagiti agbalin na ka eskwelaak. Ang mga no katawaan daklaeng. Amo manong, saan mo latay da nga ikaskaso? No katawaan da ka, saan ka maupay? Day takid di kumaa ti agbalin nga inspirasyon mo. Kat no magunod mo ti arapaak mo. Ada kagaya man, Jason. Ayan nga ni Antikan Manong Gabriel. Saan da ama ka umay? Kunakmot nga ayabam ida. Aileen, pasensyakan ta sa anak nga agbayag ditoy. Ngamin, agluto ka no dananang ken manong. Ha? Kasta ka di? Wan, nagbalbaliw dan. Ay, maragsakan no kasta, Jason. Aileen, iso ka di tinobyo? Wan, mami, ni Jason. Jason, ni mamik. Nasaya at mat, tanam amo ka, Jason. Pudno gayam ti kuna ni Aileen. Simple ka alalaki. Ha? Wan, ma'am. Si kagayam ti makagapo. No apay adina kayat ti sumurot ijay Canada. Ni mami mat. Kasta ka di, ma'am? Wan, idi pa'y laang nga ibagbagami. Nga umayan ijay Canada. Ngam di namot kayat. Ni mami at talaga. Apay akasla madantanagan ka, Jason. Ha? Simple nga min tiin suot ko. Kan nakachinela sakpay. Mga no saan yung magustuhan? Okay lang, kanyak. Naggapo kami mutlaang itinakurapay a pamilya. Iso ang maawatan ka, Jason. Agyaman ak, ma'am. Ala, umunag tayon. Taiyam amo ka kadagiti kabagyan mi. Okay, mami. Jason, oh my God, sumrag tayon. Nakapasa akmat iti board exam, ket nakabiro kak adagos iti trabahok, Mr. Lonely. Naala ak nga rod iti may sa asikat a pagadalan. Kalpasan ti may sa atawen, nakaurnong akmat laangan. Isu ana iparenovit ko ti balay mi. Nagpatakderak pay iti sari-sari store, ket isu ti as-asikaswan ni nanang itak. Ni manong, intuloy na ti panagadal na. Nasaya at lata ti relasyon mi kini Aileen, ket plano min ti agkalay sa intun sumarono atawan. Alakastan, ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Jason. Jason, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Awan ti may bagak, no di ti mangkablaaw kan ka. Ala, ituloy mo ti aggagat, tapno ad-addapay, ti baligim iti biyag. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Jason, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.